Sumusangirikano gisiasa nonya nikero mangana magia atekiri bisora electronics yere ase stage kebirigo kogende ikonge imeje town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeje town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola imeyomo Chumugunga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegete kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyo robokoli waito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo yakwa nkwererie na gukoretro bukori bwaye ange nasole Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mano mwanchu muliro Ndizi TV andonsi asoberete na ndini mambingi ya tokonya na sembeo ekaranto ujojaka ewiki ya gatatu asumutinyi watano gatatu mwaka w'ijirubere n'emirongebere naisato yodo kware nto chake wiki naye anene to chake litukelia Jumatatu kuruboniga baka chinsi to oja abon mambe muroberi Ensakia ime Ndizi TV ne robansumose ganya sa to ancheri na ndi twaronire TV yao osemerweto na kwabokire nande wasoire ime yumurure kerondete kwiroberia gochia sekebao kyao asemambe yabone yatogotena bono so ime yumuruberi tuchaka munaye nande tokora munaye ase litukeria aheno mwanjo itomurire muya tosemerete na Nyasaye okobwerere na Nyasaye nande koba munaye nonye kwaboka kuigwete bobe na Nyasaye agotigara koba naye endanya ukurusirie birukunyebyo na mareri obwate buna neri kubo bwate buna mubere otugwete buyani gotugusabira okobwena kwabwango ekerande korra mwanya gitari ali na Nyasaye nanda okobwera korende ngelina Nyasaye owanjere okoire litukeri buna ekewa ekiagara today is a gift mbare basemere digo ikali tukeri korende nigo barure asobo ikobwenzi igotari turabaya kubwa bali bararire kuri Nyasaye nabwate sababu ningencho yaitoko babono mambya koba moyo erinde tunyare tokoenda komotogia nekero tokanyete nentu erito richigoiga litaraika tigatomokoro monene nanto tebadina narali aramaya asenseye tomenyete ekiana mange giseginchigendrete marwere nagendrete ebinto nie binge biribi kokosa mwanya banto kurinde kora seria budio monene nabako nyaraga kubwera goseka gosuki gochibosio igo mwachiboreria na kwariga nikianda gikomi oso ime yomuroberio tochaka munaye na ntokora munaye ekerocho shouta ale enteraba ya itokorwa sense meriende a negative na mariogi ne chibicha gocheire asenjira yabene ndiye producer wetu asumuroberio yobwensakia abonomambia nere ogosogeirie kianda gikomi otebire buna atogokwani andonsi asore togoteina bono soime yumuroberio ototebina ki emangana ale onsi ikoru isikabu Joshua agaragonteina abwe binte bire buya sana osogeiri abantu mwensi bali moto bwatete bono mambia nandandonsi ase operate buna botambe dinda jenjire tariane eriane Brighton Makori. Pia mano mwanchu muligereria bwakiribia good morning. Mwanchu muligereria bwakiribia andonsi soberete producer ito gaita bamaiga kabisa na ndote banga tuko pamoja wetera soko buyumurolia. Umeto kubuyumurolia Ni maide ko bi. Nege Julia asante sana na Insara Nyarangi Ontita
mwancho wa muligereria twakwareganire bena somorobelio bwenza keli tukonelia Jumatatu na ndimno maite Jumatatu neli tukolire very busy bono no takakonyoro omuntu rabota manyole kiagera kiro omuntu nigakurosa umusingi bwo chake wiki eyere buronge ekiagera buna bono tumeranire n'abantu abange ase chipigipigi babugorite mezigo yabo rero nechire nene ya daraja 2 ekero bona abange na kuro chingongo ao sorongo rwa Nyanza basokire guchasi chiro egere konia banyore egere bairechi amate chiabo naye kwabukire uchasi keboki abono mambeli tukole Jumatatu kero kende ne chae bono kwabukeire guchikwa ikiagera ne wiki ya chakire naye kero kende ne nchagota gitugo chikwa naye tokuganiria maya abantu mwachire chi ofisi asbalimo kugenda mambi buna intwe abalimo ko report chinsa ibere bono mambi meremo ya serikali ainu mogenda tokuyaligania bono mambi abana barabono barenka niko bagendete kurara ne timetable babwatira barubuge kora bagachinsa iberiga abana bangego soma umwana tigaro sie timetable egeranya ariko bakao korechi homework bine bwenerete eskuru geko igoronyora ngambi yare na mwensi pi asimwabeta abumotoligerete bono mambi gwetera se TV ino na bali motoligete gwetera senchira yemitandao bali motoligete gwetera online twabaliganira senchira ya bene kigima egere to chake litengo ase obwamo no kwegena waitonganya sawo kubokire kolende nayo kwene kya yu gwetera SMS ototebinga na kikwa bokire buya kero kendi no kwanyorete report yende ngiya gusembe nabogotomanya tosabirane ase obwamo bali mu abokire mugenderete gunchukana na nyumba mugendete gwetarisha sengenjoji safari chintambe safari za masafa marefu na inu twabaganeiria maya chintereva cheito para boda boda Jumatatu bali mogosomba abantu banyasaye litsukulia rero twabaganeiria maya nyasaba ubulendi bwabene egere muike ase mwale weika karibu sana murobelio Ensakia togokorosera togochakire litsukulia auto balance rendo yoboka no gwokolio no yoboka no gwokobe mwensi mobe ase liboeli mokaribu sana enero Ndizi TV wansubu Gusii nchensara nyarangi Ontita aba mintonjo shouta na baigo Brighton Makori toramonaye mpaka chinse sato chimambe yabono biasa na ginto koragenda sense media mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital abuna otonyora you like you comment and you share abu kabisa like or comment and share asenjera ya abene asimambi yabone sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV abu Ndizi TV News abuna semeyo ya YouTube gotaka goto tweet na boto tweet at Ndizi TV News boy kerenga likiao ngakikwa bokire na kioro beretiri tukuriao totomere wetera se namba ya 0792192834 inere namba yaito ye studio asemambi ya aboni boigi namba inera sensemo ya WhatsApp na boto WhatsApp ikiara sikuisi ya karobegete bundles wiali na boko like SMS yao asensemeyo ya WhatsApp irinde oto WhatsApp tonyore uchumbe yao igoto tomere uchumbe asemambi ya boniga otodebina ningokoboki ingogotura neraboke aso ime yumuroberio bwensakia abono mambi muroberio eno motingu sana okwene kibino koyore turgo jaso na maigatato tuene kina twarosire litukuriao twagotebina kiria chakire na ande na kiararia robereri ase ense ya Kenya litukurero pado nigo chingwana chiritia gati ya Kenya kwanza na Azimio ojigo chikogendera gochakira chinsa isano iga erinde bakwane barore na kibago ikirana gochibosyo nonye chinsa se chintindi tigenderede kurutwa nabarai aho ekerba tena akuna kusungumusa amangana anos mukate gose handshake ayuna ramangana endete kurutu ne chinsa se kuru chinsemo chonzi yone nsemo ya serikali ne nsemo ya opposition gose nsemeli ya Azimio moja wani Kenya mwasiri boborendi bahime kiture kindiki nigatethemna abatiga bakwane barabwa bana siasa ba KK na Azimio korende bataigwana neti onde tamasiko gosereri bunangwenda bare ase okorobekana muraibwense omakonyi muraibwense rigatiga shewa adebene bado mirobeli ya bwate yokorenda state house kabisa nenungu na bwate bana ende korende go bado chingwana jenda to kwanu siko choko gosya no bali bande bagendete gokwana
osugotwara chingwana barojenga kijira reto morembe ase ense ya Kenya niga goje kro Kisii ala sense ya Kenya bimonye bigotebekana nampomeranete no muraibo mo bwasi miulo moja wa Kenya Raila Odinga asensemo ya Nyanza usensemo ya Kisumu eroji bije cyare ngoranda asensemo ya mitandao kirenga kya nkirama nyubuyana ningi bakwana na Raila unyura aburi tangani na jete asense ya Kenya bagakwana na former president Uhuru Kenyatta bagakwana na Raila Odinga aburi tangani bakwanede na Raila aburi tangani kuna le bano irande ekaro bakari go kwana o English kun no ara sense ya Kenya tetura arana ki ibintu bigo unfold ende gendo chamsingi egendo kiro montata gete no morembe no bugima koroba. All right, mbe mono no mintabe kiro manchu morgeria yuna aragende togoreka sense ya Kenya abo igontu aroche bo mukonyi bo moraibwense ka ukwanira igoro ya reforms as a sector echisemi ekerarenge as a function ya ebene na bo igomo waziri bwechisemi nere na kwanete bo igaga tebanga a sector echisemi mirobeliere nchira ne mirobeli mia no nyeno morobelio CBC no enoro okoranga no chiwikera na bwe kiranu kigimega gatebanga amangana echisemi sisi tuko sambamba monasa bana bali bakobe industry university amangana echi school fees batebetenga reforms tira chiwe tiwago so nchiwe chikoba chiri chikoba implemented ne kyombekeli ya chole tuno muraibwense task force elia ya recommend binte binge asa mangana echisemi ayonsi pimwancho muligerelia ntokumanye asenchera yobwekera nukolende narayo twaguchuteire ase obwenge na yande ntogendera kumanya asenchera yobwekera no ekerokore genda gali ase mitandao yaito tonyole buna Ndizi TV News digital tutumere chiujumbe toroche changeire gotonya one by one eyure biya kworokinga tuko pamoja ntoli ntutueka koruga igase studio kiagera ekerotali konyore SMS ige minute naye bwiye kole kolende hatuko peke yetu ekiagera naye tuabokire unajua sisi ni wale tunamuka na watu tuarosera abantu lituke yure biyanga goika tonyora mashabiki yetu team diaspora team chini ya maji team apana kosa na team following karibu sana asumurubelio ekiagera ni gomora bangi kolende team SMS yabo Chris Arogo karibu sana Sophie Kemi Motangi mwana Stano mwana Joy tuabaga neria maya sana Felicitas Nyanchama na kwenywere bono mambia asenchira ya bene abana bora nimete batuliete mwana Layton amono mwana Flavia karikari yake Eric Baraza na nimete goboge tasengenjo shughuli cheli skuli ya lero mwana Steven Junior pia yeye najua tamuke kiagera shughuli nchire mukura akora bono mambia karibu sana sumurubili na mashabiki to mwensi yabo chinse monchira alichamenyinkwa Keisto onchari nimeta knowledge nzama cha minyinkwa galia yabo Elijah no mongina nyanchira kora chinse mocha cha nyaura mwensi pi abonkoro nyanyali bali chachi go karibu sana sobo ikirano egera tuske ochebosio bia sana manju muri genda to SMS yao Chris Kun no mo senator kurwa sensemeli ya United States of America no mete state ya kurwa state ya Kisii is a senator to address the title ya ebia na ndibao abana ne body sana ya umraibwense ya America Joe Biden no musani sana igoba kote habari tigabara haranga kibakwenda ni gakorwa se one of the states of America tarichochiantali I think state ya rado ko kuna Delaware DELAWARE okay ngakitura doke Delaware state asense ya America abno Chris Kuno akor no ara se nere jojo nero yekwane Delaware no akor Delaware all right no akor I think so no akorwa inere senator ya ye state yo mete America America is a state yani gebwate chinse chinyinge buna Africa that's why ko na Gaddafi na bwate brand na bonto to be na America to be buna America to be state of Africa ndu to bwata ne kabisa mete buna bonto te Minnesota na benga Kenya Tanzania chi state jina cho nyana wanolende Gaddafi nere na gete akasirio bugima bwae
tena niga koretwe gose na yabete lakini nde America nde nigere states United States of America Georgiani California New Jersey Texas, Chicago chinyinge Pennsylvania, chinyinge kabisa Maryland chinyinge sana alia nando buraibu abo mede barabunkare bachagede sana bone na bakabwate President Joe Biden bakari gose no yo 47 na 47 46 yabo iwe den kale bachagede kero Kenya tokabwate the fifth arabe bakwate the 47 miaka ya maiga kale sana ya maiga kabisa banya kale sana ya 1945 dimedi 17 around 1745 but we can check yon kare ya chagete nalo nyorena Africans na ba period the America most of the cases bajide bakaira ya ba Africa bagachiko build yali na by the way Delaware ne state in mid Atlantic region na whatever bagikaine na Maryland na boigo Pennsylvania na New Jersey na checho ibone bagaine ne state chinde kabisa asante na boigo sana mete senator in America nere no monto manne sana very very big. That's why in Kenya we are do to make constitution in America. Yes, but in Africa bagaja Kenya mpama nyengi bakora 1777 in independence ya America US. Long time ago kare sana bono America karore senator no bwade chinguru sana unlike Kenya gyara Kenya babugede na senator bagachikwenda lakini nde bado ni Kenya ni elina ba senator by 10 according ni birengere bian ni go ba chete bakarale class the first senators mbamanya roli ya obuya bagachikora bagavana bairu abasigali bairu obisi bagatandana bakamachikubona bono senator now so retirees in Kenya lakini rende bagachikotena which is the upper house national assembly na senate assembly gachikulia rais karana togo to kwemba wa senate to akule bato ni ndirama bono na kyokorana ekwerende bakanyorana bono a senator we kigen to kebe discuss in the national assembly bali bama wajikoge bono den igoningo igobono barabui bara yani igamangana onsigari national assembly lakini nde a senator in US no monto very powerful no whatever ikiagera state ya America yemo na bwikaine a country echi Africa so it's like a senator is a president of his own but that's why US is a superpower ensenene sana yes na berego senator sumetino ne chikuru na jigwa kwa limba bwate congress mbabwate na bawa gachikuralia lakini ne Kenya twaje tware tuka system ili yabo ne riri Kenya bado lakini ninko tebina bado why system yetu ndio kwenye tumeka amaga ya tent ningo tena ngia kwa reconstruction ya Kenya inka America ngitoko yetumeka lakini ninko teb maga ya tent ikiagera in America they have a limit term limit a term limit ya marai 4 around 4 years so wade into Kenya 5 abunishiko tengi kiagera tegacha asense ya ito ya Kenya ngo tokonyero sibada abumaga ya tent ngo mwanyu muri ngenda tutumera uchumbe ya nyinge asemambi ya boni hotutenga kikwa bogire na kiorojeri tukulia urire abana bono tomete niko bare asense mo yomotimoko kero bagendete konya go timoka na ndabachikwe roberia ojiko chaga jidari kibabwata matuko 14 yoka 15 bairane aseta mwende ya kabere ya gatatu tamu ya gatatu kerona jomo wasiri bwichiseme sekirma chuno warenga sorongo robusi kero barenga se umochango wekanise ya mali ogembo ni chikanza mbaite tangibirega nernate badena reforms jeje seminga kichire ne chingia adana rende bono tigabantu bachibwatie buna sarika utebali no konyi bomurai bwense katika shawa na kwane tena reforms inabyo jigokonya ekaralenge university ralenge graduation yali konye nyurande agatebana eno bosokusana mwana bo mutaka
owe pasari gose no mwako motangani mwako kaberoira naka bono yabana ne west jibasi jintangani aitu ne west jinde chiabora bono working party eri implementation ya begete ani amachikali abeta jokorwa monjoreri aise kubwati go seise okorwa monjoreri nabo mwana agosoma bune birengo biri bitakeri bono bali kibasu abaje konyora mangana bono agwasometi umwana ya academy na bora konyora sa kongu na gwakora derende wadende kwa temete sana osena ki wana bya yoda ke serikali odina ya abande badina discrimination iko chikoba ichiko dina bona na bokwenyara tiango turasomia abana bataka na bekale gasi ngo musana bune paso no mentena kwa korte no negali okore bintu kete okanyarose na beli kirana no bwate ga akino tanyara ko somi umwana igo bona ne gasi ngo musane kale kidende tige ebeke ke wango kiro mondo kiae na tugosuka go chibosyo bia mana sana mwanchu muligeria yona tukuna kumenya tu asenchira yo bwenge tukuna kubuka bokibono mambia tokogo semere na ndi tugusiyete tokomukia ngamuka wakati ni sasa chinsa na chichiga onye torabuka kuruburira kia muka kwa sababu chidega cha butukire ndoche emeronge bire na ibere maega ye chinsa isano chinsa 12 cha bono mambia sorry igobono boka chinsa na chichi ende batangenyo ni ya mambia nere konyora liberera ende ntu tolimo minjolimi ntonga na moseraibu igonye moseraibu na are asike kundi geito iyo sasa tutakufukuza gose garote tego join mo minjolimi angabona iga iguboge tugatuma SMS otebenga na inche konya ni gone moseraibu lakini bono egarna soira somorubule bwensakia na bere mo minjolimi karibu sana bono egera tosukio bogima ase obwama tumete stu watolikeire watomanyire kende kera abwa sore ninkikere ase okorwa na boko tumanyira bato tainga ya maji na kametege simagete konye tokonywa tumanye tugutubwatireri na bato taingi kyabo butukubwa rero maete abagusiba ito buna tukabwate chimbo cheito na boranya nene ng'ombe yao rero tikabwate na bochuti kisa na maana mtu alikuja akakata sisi chao igo chibolete na boko tumanyangi gyakora kando butukubwa rero angena asore kulinde ntu ase tokorwa torochenga butukumbia bwarenge no botoerero bwarenge ene nyasa wanchire twabukire biya gokora igo ninjire mitandao gotumanya wase SMS number tutumire ne gojisoma tore asenjira ya boene bono mambia akuri nimbare bari basiriti abamu abo bado bari bara abamu abo bararire babwate miroberi yoko baenia angeri beritko lialero beritko liango se wiki etogotoma magompaito na kubatena tiganya sa aba obarem asimambi yabone ase kenyoro keri kia matunwa asogosira kwa omongina nyaitondi abo bono yore mamumu abo Evanisia Tero mwali retired teacher amona abande babo nyangeriaria mamu mino naraire togoto Ensakia togoto mama gombo ojase kenyoro kia matunwa karmanda de nemeroberio mototebindi meroberie kale endetorigere narali akale india kale na inturende na botokonya kotume ngora yaitu aseba na bari boys basireti abamwabo bararire tiganya sae anyare gakubabwera mete mbare bararire buya baramuntu na bawika gosino bogotu okwakin baganda abando konyana abandi mwanya bantu agerire basirire igono ndende na togikeri na haya kitiko ndara amenya nere na bwate amangomete monto na konyana gosobekiru musira gosoboro gyo bonto kwana na mbure Gusii omonta tageti monta menye ere yani arojenere bieka nere nyakugungwara ya kugungwara ore matuka make na ya bado utakufa tigero yonde nere aramenya akore ebintu birio monene amubekire ase enseyi karto ndeta sayo igoto tebana tigaga kito tware amabera wachiase kira oyo muntu twanche mede anchu yo mino na byanjete ayebieka omunyene karantiga da sense merine yeskuru ne na kia bantu sika abana beskuru no na tereta na lende na tigonya gotonera abana beskuru na kanetali ntwaro jeno mo pastor yomo oyo garura pasta ngondi mede abantu baje gusaria pasta marieta sana ariete el pasta ndiraisi mede no nintu oborari to konyora muntu kunya kurukuna muraria onde buenzi ya etaito ya otigankebe ya maskani una koro morandia tekoba morandi pandia una koro morandi tekoba morandia ngondi egosareli abande amarieta yani akerora ali ni gopi mede chingondi chomonene ya ndoro jumari mona bwate tu alia sensemo ye stage una ngoirarenge ase ngoirarenge
omwana oyo gosinga ibari gochia baire kwera sana mangana into jikonya bwati torona ninki kiabete igo bantu bali bagopima abana b'eskuru mbobe sana myakora asibu ngwetani menge sana mnali jikoria jenjiriga na bera kobero bosoku sana mete karo kwa bwati no mwana bw'eskuru aye no bwata abana bao no bwato mokao no bwate family abayiburi bao mbaro asuka nyomete koru nkyo kwerete robosoku asigento geta kware gwa foid ebinde ebinde nabo gwa foid oribike kalibike inera device ngoru gokia sebali babwata maiso yokonya ko tonera abana b'eskuru biya sana wakebekire byoyo minto Brighton ekiagera primero mongino uniform anya koroje ngano bwata maiso ya abana b'eskuru ekiagera ikinege ntekebe igora nyora saa konwe ekiagera miaka ni mingi sana abona bona lichiko lichenchetiga utajikuta saa kongo bona naende gusalia sanity ye taito ya inonya kwale ngo morandia bana gusalia barandi banda malieta nyokwale nge usinomo omwalimu mwaro kyo gusalia balimu elieta kabisa yo mintu ikira watebanga ati atoganira chi family chiri chibwata maliga chiga kichiga chabona mambi mwanchu muligereria musireti abancho baine gosireti mamo mino gosireti tato mino abana ba mino gosekasini yawo so moirio gono musani to abekira samokanya sayo yo mto Brighton omogambi Chief Denison Tumi agonta ingana tuligerete nonye kabwata maliga mange enda agonta inga yo mto Sara na Brighton Ndizi TV ngima igagotebanga mamo mwabo nyagusira Marcela kwamboka nigara rusigwa senkendu ya Kenyatta National Hospital chitaliki 15 na ibere ale tuocha ase county ya Kisii asara be ase suneka division bomolenda location bonyaoro sub location Nyamesalia village na omongina nigara ni wichitaliki 15 na isatu awotabanga matanga nigo ara korero chinsemo chia St Andrews ka wasuneka Catholic Church ekara kwaligania abantu bonse bill bado nene 2.2 million awotebanga tigatobwatira nekiagera matanga hayapigi hodi wala hayachagui igoko yanyoraga bwigobona tigatobwatira nasogosira mugambe Chief Dennis asogosira kwa mama mwabo asogosira kwa mama mwabo Marcela kwamboka au ntume kora chinsemo cha bomulinda galia chinsemo cha bomwanda igobona twagusabira maya Chief nyasaye nancha bantaba yambara ororo nabo bakugusira egero nyala ko bawikira ni bill 2.2 million sio mchezo nebeze nyinge sana nebeze ntambi abwe toko bakwana singinje babwate tari na dari toko metemandra bara bugena editangazo tokariko berga ya yeto kariko berga kiara Chief kurajara somoro Ensakia sensemerieri chiko nande no mosani Ensakia akijwalingo torigrara SMS ali botambe karoba nkura abana wakiri George asensemo yechinde meralia urakonyino nabandabu ba education yae akito gatwara akwana babiro kiana bora nyara abantu nara nere usiriti yo mwafade na tata nchinga kipatanso mabinto byane byonzi ya neli na lende na pale toko manya bali batotumire lende ndo tokora mission ndibona bono engineer oyaro flank nena siti omwana oyo na gotebeti nero kana kweni uritiko liechuma yabantu basiriti obogima nendo no otoroji kena odai butambe ne mioro inserigeredi yakoba igor nandergeredi tange mburanda yaturi yaichoire nende wanyo sakate na tigerigererize anda abno otoroji twins yar kuri mete igoro ama mbure yare gotwa tango tarneri aburi ake mbure ya sana ama de na kiaro to que ari kuri igoro ya mbure yare Aruichura. Anda macha guite. Macha guite. Kiukara wasaka. Ana yekwate birega. Onye ndiri rigere igoro. That's true. Angana no bandana kitokare korore kana gosi. Ada me de nane miore butoru karoko yane go jura. Bandana ali montare mwakana aralia. Bakaosa no murugio moyaro magoyo mongina akaye jakambate miora akaye butora ona nabanye goretega wana etikadeta kakwa yane ko nyagojura bono no sport takajire ekyare ko bunezirimbi oikabare ndori se utantani no makomusana mwago imoyalere Iye kere ndu tiake basikere ase position nyasa let it be there and by the monta tuli mioro na endo bono go dislocate trio kanyete ono
Ona ni sura ya na betara kana bunere. No na mato to no na mato bado. Na beko ba esure ngake. Igo nyasaye no bo kumia. Na ne ko ne ko monta putole. Mama to me de balance ere sira. Nyasaye no bo kumia kweli. Alatonga mwanya bantu. Lakini cha msingi nyasaye nkiatongete mwanya bantu. Nkiyoka nyasaye atongete mwanya bantu. Nyasaye atongete mwanya bantu ase mubika no yere bakora. Eliso ni amusas. Amotongete neli. Iga motongete so that aicholiense. Talibo for procreation. Ege tangani korangana ye lakini kenene ni amotongeta musasime. Yeah. Ya mstoketa musasime. Tazu wao kwa nyana ni goro malaika akateri. Bende malaika alikuwa na abudu na kumsifu Mungu. Are you saying nyasaye atongete mwanya bantu musasime? Yes. Was it not for procreation and bamentekane? The main ingeli main ni na ekera antu bamentekanire. Aya, umetendi ndio na yete gotongo. Bamanye ko musasime mwana. Ndio umete kero wasoma biblical ya. Ndio na yete gotongo. Umete miaka ya chete sana. Tutahitaji intervention. No, that intervention, yani gotori kongena. No. How many years ya bete? Adam akama gotongeru Eve. Many years. Igongia Adam arogora. Okay. Miaka nga yerede. Miaka. Agarosoma theory, it's around 30 years. 30 years Adamu arenge buyeka akamacha gutongeru Eve nki Adamu are gukora all this time nagi nki are gukora all this time Ikete na ngoto alikuwa na mwabudu Mungu na alikuwa na manage kila kitu so ile kirenge Kenya Nyasaye gutonga manya bantu no kumusasima progression imanya gocha progression ya jete kale ya jete gocha karbono Eve acha gocha umate history ya Eve ekaracha gocha. All right. Yes. Ekara damnere acha kutongeru Eve. Ekara acha kurara letali akacha kuvuka muswatira ke. Onor barua sor baruane. My flesh my memory. Adam. My flesh my body. Adam. It's not God who named Eve. It's Adam. Bora karanya sa motongeru mokungu. Adam nero tabuke kuru ashitoro akatena ke. Akacha Eve. Aja koma name. Ayo tutajia by the Pastor George Morara akoira maiga. Pastor George Morara. Yeah, Kisii Central SDA Church. Kwende gara se mchio Nairobi asachi tekora makambi. Unajua makambi zishaanza na igoronato kwanirete kirali ngasuma yigabumu omugakana ndumulisia William Nyang'ara yule kulitaya after 33 years abera se ogoso. Oyibano mugano toko mukora. Yeah, I did it yesterday. Wono pastor ukwanire tigara twali chibwa tutainga ikire nkinya saa tongirete mwanya bantu but nabondo chingana kikyo otokwanire sana otabire ngoganire abakristo bose no pastor isabo kimna gotorigire tibono mambira kwa bokire abo bado totabina bali bomu oyo romo pastor lakini to bomu pastor nkondi tento de kuigirina a pastor bagusarelia pastor yes mbaro yojandina lakini mbaro to barusi kabisa. Yes, that's true. We need difference between Morandia and whether I'm Mackenzie and Turkumuka Morandia. Mackenzie name Monto and Monto Sari Tigaro Como Saria, like Niggering and you might Mackenzie is a criminal and a cake you. All right. And a cake. Umeteno and Satania Karachi, Achikobo, Muni Rasinini, Mede Bawatan and Satania Karaque, Ananique, and Yogiria Matera. It was gifted. That's over there. Atara Gengiria, Nanasana, you go here. Eliete, ekaro go change elieta is significant nero. Ekaro go change elieta. When I born from Sarah, from Sarai to Sarah. Yeah. From Abraham to Abraham. From Abraham to Abraham. Koru Jacob was Israel. Which is Israel. Bon, Kajagorina no negro montaña gorangino on Jimbo, ekaro montaña go change elieta. It's significant. All right. By the way, Chief Dennis on to me, natuligireti. In fact, natuligireti to me message to thank you so much, Sarah and Brighton. Asoko nginyarabono mambia sante nyasaye tigaba seseni. Yes. Biasa no mwanju murini to te bana ga kekerebo kongu bwabeire eno nekero mwana kwande skuru osino nekere amate ya sirio yo mwabo
tiga tosirane kiagera mambi rero ninje mambi nae none kare biriere nene nyagitari adio nyawatehana mpakole bae tamasabo lakini masabari genuine nande bae financing keyo karno enerivu karu 300 karu 500 jirio bwate nabo chigo suki korwa sekerenge kama ochia sekende yaro nabo tosirane Gusii teba nabono na tigo mugambi etajere tigo mwalimu etajere tigo munyagitari etajere kwanza mugambi binanjira kugamba are bias tigatoro na kiago cha okora this is not the time yoko revenge yoko kembo mo so revenge omuntu nabo mubekera nyoriro bokongu muikangi kiagero bokongu na obo korokoro mwaya na mambi onyore mwa obo gochera ndobobe so tigatosirane ase bintu biri bibwenerete bitolingite buna mwanya bantu bagoteana chakamwangane mwanjanere matati mwanjanere matati ekoroba ko mubwagire bana mugwanchana mwenzi for example mumranale bagetana na bamura bamwabo akagenda Kericho akatakorana tatanga abamate nabamura baminto ngoranga ngabara banganje ende nagotete na bakakore deal na mukae mukae chemima bakachaka bakajamara kwa baiga bakaja bakara balia akindende yakamachiko na bakatena na onchimbo na arwalide madina yitotumi onchimbo na arwalide bakaitege simba bakakebeka nyaro oyibona akamakora ambere liboromo sajo no mondo kwedere simba kiriya jaigo tioka mukungu kasokana ka kiga mwaka no kure abamate baikata tagesona baten aye babata jimiona oyongara gwet bamura bamwaba abanganete baro bagaje bagacharara mpaka nyomba ke bagatena ke mumuro mindonga kya kwet baga onjimba agachara kurbora kapasamita akabada ke na eda no jina tuangana ya tuanjane matati ekero boko ke simba ke ne nataka koramanya metro ne krobo kongu babeire goikamo tube no ne na mwachaya ine na osemwara kurwana goikamo teme ko bise echimba jiri moja osomera kibanda kabisa bona abuno mogosonzora madena yaya diga buya because bari basiri abamwe abo tiganya saba bwere ande ngutuko basabena nkonyora muri bitoki erinde mwaka ne pili na ande morore na ngakimogosuka gochi bosio by the way mugana no rendo joga ndreta sigita senie kemo aiga somwana anyarko baga ko umia kero bacheta se skuru kwegokia mwana kaukorwa merry go round area na race na okwana kabisa na maberange bilia gandreta okina kabisa mwana igari ICU yagitari ba motebiringa bono tuanchere tunguse omoikoli kiagara mwana niga umiete bobe mono igoto kurangeringa nonye naba moko enda sebi bono buna bana bali chi holiday ababulinko ira mura abana bachikwegokia bana kwenda bali swimming no ntimbu nero mono gusia abana basigete gake be very careful ekiagara tocha kumanya ndio mwana arweta se shallow swimming pool agaswa se amachara mange ekero bara bange na bibuli bono moko na weite mbaka kanda iga morochi akimulinda abana lakini nande mostly bayi bibuli mbali kocha baenda mbali bakwenda ogosoba abalimu ba chigaidi abali batiga ba macho omete sikwisi anto bana lire simi bakari go chat mwana no andiko nyasao linde tabana go chat na mabera itekaera ogo chati bokuma bwarigisa ogo chati bindo byasareka utikasini yo teleo anteke na sogo chati mabera itekariko go yango batei magosa no kwane ken ona na maana watu wanasahau kabisa na inde nkorande ase a lot of swimming pools no nyembusunga no nyino muntu tamanyeti wako ntimbu egente ke yo mto Brighton yani montate tukubika ali anataka kujirecord vilana ana swim and remember ntu asireti umwana minto mwancho chense mocha Canada galia for doing the same utumike siminga unajirecord ngona kwelibe kora samache ime ingokoro kyenye wachi kwegokia bono sini wewe umejipeleka why should you
nga wika bwebwate so post for what reason and naye kuimoka kwachigo wako ntimbu so and unajume wakiro ntimbu anto bali TikTok live asange nchunga na muntu itamaeti wako ntimbu guide iye karigire tiko chimuinali patete mwoko limeroroche siasara ni kwako iko bana baiboli baisike bali bega simoko wabana balimu akirenda abana chiswinge echo kirende roro usenji sibire bya ono mwana otarwarite mubulyo oeta balimu omwana bya omwana bona ochakoira na kali bubisa amangana makogusana iko chisimira cyo chimwara bekando ngonyora chirwata mangana mwana no ene entereba ashwali obugoriti abantu go 30 okabore abantu 50 basi bane go 55 inki wo chate yani na text yo ko librae mondo dena ke oseno mwanji okabwate ngonya go text mwanji ona maide na ene entereba akwarure Gusii Nairobi go chibono mwakwanire muna bono njinde gaiga inki ko ngakire simi kurwabu gosinja konya go chat gaiga ya tika kurabe ke simi kando kwa menyo no monto agare go chat ya akar medina nya da bantu bande bakare ko ande bi go korebi ena bono komisana it's very wrong tia ko risk yo mabo monto boda akonyoro mongwana nabuguriti abantu ne speedial arega na ajire na isire goika ono kumi ara umire no yombo gore ne custom bano ko kwali best custom no musubati urure nyagitali buguriti omwana musubati bo mwana ombo maskani igabuguriti abana usembabere mesigo igerema and such lakini bono abuna ara se bigi ngo bajinde go diba na inwasini oyo rine du ayega ega siaone na go tete go kwa mbuya mokani mondo madena ne simyo beka kando egane jibe sokomo yone ko ile lift na kwanje lift dio mbuya mote ina kando na kwana ne kisimi jao una kwacha ko mbogori ingiki ase na gotebi tokora nae bono kwa makonyo pigi ko minyoka chikirme yani ko minyoka speed bono gatie entereba no yo molinet ingebadim by the way Teto tange ni dombiri dogo tanga kamso monta ko minyokia kwetana akweta jigari gati ayano okirete gati ko matena bono togende mande monta wo vate kitate nchiragete ria sokire ko manya korori gari kurumuino ai nande ka kwa kunena ndo tena mochanga bono to change nini lakini ndruka na bando mbachanga ne jingoli batanga lakini ndiko montere bado yembweli bana ngayaru dimaiti ntu atebona eme basikonero rwanyare wetanga sana no nande ndonga na konya korengera di ekarnali nete bachaji jisegete marago baiga bono kanya kana emuntu ngo beka reflect reflect ya como coño ro no nguruma bono di kwali nda to badi reflect bono nga reflect ngie como coño ondera ba ke kuruma ya juwe ujava that's why erenga abuno so se pigi atakupea helmet ni reflect atakupea na reflector ekiagara mna kwalina kwa mutangire one reflect ingire nde ko reflect ekanare ngasense mo ya tika kanare ngasense mo ya tika nanyo tena abangmura ba boda wa me impa empresa dia mangana ye reflector ekobi ne boot na boot yes by the way ni fraya na wao sana bande tikingo ikagusimba kwani ndikwa lengetika aja by the way but it's possible because the other weekend I was in Nairobi Upper Hill SDA Church insanga ngesukizino na kurwe bintu bigusigiyo kwenda kwirana maide obuyambo lina engakyo kogenda naro jina bakubeka buti buya sana bali buya abano kusia itogo sieri montaña ko myokena turabeka reflector nini lakini ndio tubwati amachiko apara na rombuya iko mwachumure tu akwareni kabisa asemambi ya aboniga ekero togonya goteba nina unyure na bana mbaenda te kwerikia Sanse Mary University kusub eni gwa apply eroni amana scholarship gobana mwana ga konyoru na dito atebete totoro sabo ke beito baje bairane lituko dia Jumatatu tuendere na mangana to kwenda yebiro asibiro bi esari biro bitu bya mnyogire twenda yebiro to chutia sinini to mausko jibosio ekarotori me yandi stimenero wansomosi SMS no chomatore chitimu jeto erantora da chitimu jeto Jones team diaspora team chini ya maji team pana kosa na team following na team silent mbarororo we have a lot of those teams alia soko bera twakwareganire bene diaspora Kennedy Mirror tumedi usamesha wakilisha amona abande
Timu SMS tumete se Chris Aruga amewakilisha Tutaona. Sophie Kemi Motangi mwensipi karibuni mete timu Facebook mbara mogo tonyora witra Brighton Makori ase Facebook yaye na nche sara Ontita na babo oliali nimete ng'abantu kurumangere ogembo municipality musha adunda ndo chikoligereria korende twabariganirie na moto tumira ekerengereri ke biyo sana ngo bisoma tore kerato usko jibosko na taganda kwira ase ayebiro omusani ningo omusani oli okobororo ekero bwato bokongo na ekero tabwati obokongo onero musani iseva time usually ngia dena who is a friend omusani ningo a friend is someone olimo go share so igarororo chinga kichons chogoseka chokolera echokogasa echokoragera yani muko na yeye you will be able to aro do chinga kichons ono litukorera ase ayebiro natakora atebana piaware ntato tebi mwanchu murito na piaware of unfriendly friends yani bali batari abasani piaware of unfriendly friends yani ngo teaturigeri ebintu bibere bitato egente getangani unfriendly friend nigo I approach against you at night and laugh with you in the morning. They smile a lot and act nice to you, but really they talk backwards behind you. Abasani abara unfriendly nigo bale naye use nigo bale against naye botuko lakini mugase bago chabako sakanaye babanya ngase gete botuka ko gambana Sara leiga Joshua leiga unfriendly lakini mugaso ako sekanaye kabisa kiusena kiuliga yani korengana ko tukyobo ni gako seka o smile ando seka kabida but they are taking hani ba ukwana against na uikabono manya banda para bia era botuko ni gare akonya goseka yani ako kugamba botuko lakini mugaso akonya go smile naye uika umanya basani entu dia kabere they appear when they need you and they disappear when you need them. All right. They just appear. Eba wapia liliani bon liliata ketomo konye na liliata ketoko friendship. Lakini liliata ketomo konye abanta abanigo bago disappear bagenda kabisa. Eba selfish and self-centered. Yeah. Veganiretia. Barbe veganiretia maya oka abona li unfriendly. Yani era liliata ketomo konye ale sara bale arange kabisa. Lakini airio kwate mejando ayuko na wewe. Aliko wesiminga uko wapi? Naza kuja ni to meet with you tuongee kitu. Kama teyenju. Yani egento kia katato ase abantu abatari abasani ekero kogenderera your success threatens them. Yani ekero kogenderera yani go bakogoseka bakwanyo kengorona ke ande Sara gendreiga Joshua gendreiga they get upset when something good happens to you. Their airi yani go barengerete gente ke bebone kero yani be korita basana kine kero bono ogendrede ama sisi ali awuni ako batureteni akobageji kabisa bageju into gya kabere into gya kane they blackmail you are emotional takes advantage of you cause you are pain hurt you and deceive you yani go bako blackmail ngitora dia se mon beke usi ani libaga when go help you come out of your emotional thoughts and ga ko ge soburu go tenga hani yonda ko ge chi aga ko seraiga muntu ibono kiarengere me to ko tebi go tali biya sana muntu go tenga to ko nyara ngifana yani ni mtu ataki kukusaidia utoke kwa lile jambo baya instead ga comment chumbi kabisa so that nende kwaenda kolera mono yes abanda abatari abasani kila jinsa nigo bagotaka compete naye erinde be koraba ya gukubwa na umuri na barabo be korata abasani lakini bara unfriendly batayete ko compete naye erinde babe buya gukubwa abuna basani utakete ko bari batari abasana utakete ko careful na bara unfriendly friends always criticize you negatively. They constantly point out all negative things about your life. They don't see anything good about you. Yani mbarikora kende ekiyasole no nyene dai na bara basani lakini mbaro jina baada na Joshua nya Joshua ngara nya
in this life, na wo criticize your friend negative and positive. Agreeing unfriendly friends, but they just see negative in you, which is not normal. Iko bona abutali basani. Producer ngo kwana ara bra kinti mwegwetu bia no mwegwetu bodi. Na ngane moroli ke chuya. Ya na kwana abuti medina jiti mwegwetu bia ntate ndara na ngakinta mwegbuya kiara nere maite itone batatu. Tiara na bona ka kwana na bongora useni ni. Na mwegu. Ngakia deba. Ante biringa tuko pamoja kabisa na mwegule. Sawa. Neke tumnyokasi nini? Na then the choice when something bad happens to you. Yani go back kogoka. Again take back here baby. Your pain gives them joy. Wow. Yani oborubu aoni go papa etomo ko metanda ngo tebari na kia monyori. Kia monyora. Yani na yubuja. Paka na yungabwa. Yani na yubuja sana nga nereria monyora. Nereria monyora. Meta konyo mondono mosani wale lakini ono gira dana ala unfriend. Nana kwa ata to kwa jedu bejiji ogoyeri. Okogwa otana akotebe. Kia monyora. Ndenje na musukuma lakini tamanyete. Tamanyete. Bona nandi ekero egare point yere tema sana. Mpaji go kwana na akotebeti. Nonyi wet. Mpaji go debana ki na akotebeti. I told you na chosta akotobwa. Now the Brighton ta akotobwa. Na go debit. Ekero man ba jagir go discuss na go debit. It's a very bad one. It's dangerous one. You might talk about na go debit. You want to wake it about kwairanire. Waikira asigete kware kwa ende university gete kwairanire. Asigete waro there ose omuntu torenge morito. Oburito ngo gabore bwaro. Abatena na go debit yo ta koibora. Waro ekero ba. Wasu wakane jongo mugungu otamire. Na go debit. Hadi ekero jagiro kwana egente kyo. Egento kende Sara unfriendly friends. They are happy when you share your secrets with them. Because they are going to use it against you to blackmail, hurt, or betray you without your notes. That is very factual. Nobody more. Yani no maene those points Johnsi P. Kurende ye. Yabo gane number 1. They are happy when you share your secrets with them because they are going to use it against you. Against you. Tini korara buone. Mga kona kongita. Mongino nendo pone bategerrete abana basani oyo modena ki hani korara bu hani na baga korara akipole sana kibotogo korara wale kapiso omotabi kiregen no secrets ya use them against you ata usana wanted tinga turi korara mwonyomba monto kyo gatebia abantu igoro y'ibintu bya bedroom si you told me so na hakikugeuka atasema with confidence get I don't know ngai wako that confidence yako tanga si uliniambia utaka kuwekea bwanako sumu nikakushanga ukiniambia nikasema mtu kio gonte hivi ndo vinga vunebika so be aware by the way bia sana nande tu atana the choice when something bad happens to you nande gento kerengelina abantaba ekero kwage chiwe barabunera yabo Ekarbaroje na tori buya eraya mutaje bona kikono sarore kumbero moyo ni gagogete tiga ndire kabisa ikubono kabe maiso na banda bale unfriendly friends the kia moyo ba mate baiga sometimes your problem is not a problem but your actual problem is a person you tell your problem yes yani emejando yao teriere mejando yao Kurende kene kyo mujando no gotebya abantu igoro yo mujando ede ibono ndo yabe tangu twist una sometimes to what you mujando omujando no libuna no gotebya abantu mejando yao hani mujando ugo tali oro mujando akene kyo mujando na gorote ti mosani ugo mujando ugo Bono yamanya ko bumuchando. That's true. Iko bono omwanje muri kabe maiso. Be watchful. Na unfriendly. Mete baru bagugoterera. Bakoroma kabisa. Ba dene ukoroma yamegoterera. Tima itinga kinyanya kondoma bagokwana boy. Ukoroma garandi yaguterera so you don't feel. Ekere gucha kogenda bona mainga acha kiru itekana ni kuburunga. Ndi ku pain nero. Nkie kere ni kuigwa pain.
So wanasherekea ukiwa na shida zako. Karo ko ba shida jao ba ko tena go wono oikire nsinyo. Ayagwa tebiron sipirende. Is it there any need yogo twara friends because to twara friends onyole there unfriendly friends to bwate friends oise korigeria ngumambira bato ndase igitabu gete the Bible. The Bible is a group of books. Mbare abasani mbare bajete asomo oyo muru walete ndeti mbrem tirera ekeroba abasani ambatigarete abande bakamomoyo abande bajete korana gi ushire gukwa kesho tutasoma yo gifungo ekera masani yo aba akakiregeka takwane keroba ika asoyo rwalete teinebuku omusani yo bro iga basani mbare bajeno ne kero rwalete baje korana gi state gore wakure lakini omusani ebacha basani nakiore weshiro bako soka isiko badana oli twadana oli kaisire gukwa ni metanto bare bago ito montatarako ene ngento iga basani mbaro kesho tutona Bako bagero na Maria otarakwa abasani bawo hadana ni beto mosani umuya na bwate bese ya 100 abusani ekera abako ngwawe inkinda tare tano ne 50 atena gakiana bwate bese tetuko de mirobe lakini obisa ataba adana dio sherekia kabisa na gojimbu hiyo njimba kwete bana ndio ndio ujuza wadeni lakini ajui kama Mungu yupo na ndiye rafiki mkuu. Mungu unajua ndiye tabibu mkuu tabibu na rafiki wa karibu ya sana Mungu ndiye rafiki wa karibu sana bado na toba igaba bena batonyo turabasani batatu lakini Mungu ndiye rafiki mkuu. That's the fact. Yesu kwetu ni rafiki ajua dhambi zetu. Yani anachujua kila mtu na ni tabibu mkuu sana. Njo metero morandi aeno moteri yabona sana ikitugia nkunirene asichi point echichonsi pinchi bwate uzito kulinda point elia chakire ntanganinga musani ga ukurubereria mabe tuko na bonyana kare committee elie enene kabisa nere kabisa umanyete ngayocha gutoka mambi nere umanyete nki bono gali ga propose ya batanga ni manyete indi so the meta sinini mete kote abale na no muntu ujunya kote ina mbantu omera be careful igo ne abanya na go tuomera bona atagete Evanja nada te toko mañana aquí. Nada pago ya. ¿Qué? Digo pago ya. Hasta que toko mañana aquí. Muy bueno. Kai. No, estaba de panto mera karamuchu. Bora mujungu sana lende nere taribonzi lende. Ndishana liba. Ne unga no muntu ulingi. Sikorero. Yani usuno bwabanga bwate. Na kwa matai ai. Henchi bono lero inali kunga no muntu uri magachisika. Arata. Meda te toko mañana muntu no le queda sana. Omaete no mataja tena aquí meteno no montón hacha lero iko monto tarabu aquí usikubona na inchi naja bono ate toko mañana aquí ngweiwete kujero kare masaka na inchata nara ire inchita njebinte ko nara ire ngweigunde binte inchita tangorara bi njega no baba ana tuma no akenkuigu mbego tuma na mono nganje anje ndikwe ukende encheka na soibo nara kumbe majumuri kabe careful asimambia boniga ayu na yebiro mbona sana kama imekugusa mahali kama imekutanusha mahali inabidi urekebishe sababu tunarekebisha hapa haina haja upretend kuwa rafiki ya mtu wakati uwezi hata kumsaidia kulipa chama oikereru kabisa noro chinabu atobo kongu lakini you can't help musanaro whatever unkore rore kabisa but hawezi kusema kama no tikatobe good friends pia no tuara one friend oli promising kuba gutwara bunch of liars as your friends. Bia sana. Tuende sema ya enoke mchusho wonte tumaya kwenda tusome check tumaya kumnyoka sensemeri yo mutumo kutwara lile biro sana na lilende kumbe we can speak. We can speak. Tuende yenseme yo ya enoke mtimitu mchusho bekirabu. Yo bekirabu sawa. Kuligeria enoke Agrovet Limited ne kampani nene kabisa yugo supply abokora libwansi all services korwa animal feeds mpaka asamangana yibimeria Mario gonsi pi uchusi yonsi utagete nyano botugi mbabwate bichuchu chakira litwe limo kogendera
onye mbego eng'ombe ya utagete itapatikana malioga bintu biribigo chandete bichuni chimbeba amangana ye chinsogono onsi pimba bwata maliogo chinyeke chabo nigo chire certified amo no bwoyo igo konyoro bwoyo biyana ne babwata chimbisuru ao ego koli biya nali asokoro amangana ya marabonyo gutagete obo semya ngana kiriro bali ya olire ayonsi ngokora bali igo bono Enokem Agrovet Limited nere company yao nigo bagutukalia sumu chibo songo mbarabale ne nyombe nene ya Market Plaza nigo bagutuka sensemo ya Kenyoro Farmers Cooperative Society abo mbarabale ne nyomba ya Market Plaza bayo ngutuka bale opposite Shell Petrol Station kare ya karokaribu na Falcon no bagutuka gali opposite abina goika gali Falcon na bokoligeria opposite orore enyombe yo ya Enokem Agrovet Limited igo bano tobese gutugomega kinamba chesi minchire gabo na bogwaka kabisa egero kwane na barabo esi mibuno waka nigo bakobogolia kigima egere bagotegerere muchando kyobwate ase ensemo yao uyazana agenda senseme yo ya Enokem Agrovet Limited onyore obokoreri obo asenseme ibuna sara gotebiri nanduna kwarora city bia sari berbia myoke de myoke tokora check yasemambia boniga hi Sarah Brighton and Joshua for of Ndizi TV. How was the weekend? It was fine, thank you. Let us thank God for the gift of life because he has enabled us to commence the new week with many activities. Everyone we gonna converse again. God bless and stay safe. Aro Christi mabanakosa no areme yumur. If you want to know a real friend when you are in need, you gonna do kumanyango is your true friend as obogima bwao. So mabwa sisi misara as check ya bwa si witra se asante sana eno kumochere nilishabikireto kabisa kwa chinza mchaise bani ya boda tumedio saa karu mwalimu watanga wakire bya kigima akwanale mamu mwabokuru ko betsheba kwambuka ole chinza machia byombe atwale weekend ya kigima na timu silent watu wale mambingia bya mono sana lero takuwa nitibana baboda Hill Academy kolini na boranyo ole baachire rusa au kinyi dismas na korode kurege na itambe po Samaru Nyamira County whatever you are watching live and listening or whatever blessed day and week to my dearly beloved brothers and sisters au tanga tigambo kiabaiga egertua ga chense ya itovansikeri susiriru white moli echamani echire Dennis Sagnime Chogechi Lispa Amora abange sana mpaka na incho nsakere litukoli yambia mono sana toganire twensi yabo Jeff Muunde honorable Muunde Jeff na bwabu na Samuel Gage mbia mono sana asi message yao Joshua Munguru Ishmael kuronya tiko milimani kinyozi watebanga nindigerete maturete rure Jared kuronya chichi secondary school watebanga watching live Joshua Onsongo kurwa Isoge Eskimu wakire buyenya sae numia tuabokire bia I'm on board thanking the Lord for the gift of life Eric Momanyo Soro Elud Mokaya Maluda Beatrice aka Kiondi John Nsonga kubatairi tukoliya eturatia gijana Wycliffe kobora korabo Samaruige na itambe niko ndani asante sana David Mogaka kwa chinsa mocha Nairobi babadogo asante Ritunda Green na nilishabikireto kabisa atali komo cha kwa chinsa mocha Kara Nairobi asante Grace Ongwenyi awote abananchi na onde abana ba mintokura kijauri nyansiongo naye nkwana kwa machababa thank you so much MC Maranga Jonte nere kura Moranga awote amini kura Kebirigo awote bani kondani etauni ene umechunya mira asante sana Mandera KE News tumekusalimia sana asante sana watanya rangi na Makori wa Kirembia ni Mokogoti Mandere kama kawaida kutoka Mokonge boba asiria motali lakini niko huku Kasarani na wacheki live. Nimefurahia tena kuwaona siku ya Jumatatu. Wish you all the best of the day. Mbiamono sana naye boy Bismarck mukwa naye nakole kurwage tembe nubia gotabanole imeno murugi Sharon no mwana Eugene ama na tatu mino kurwa teka Dolphin Moraba bakoro diaspora o gotebanga tuned in always just as the sun rises and falls on your face my day start with the most beautiful face. Happy new week. Good morning Sarah Brighton and Joshua and all fans of Ensakia. Agotabanga no tolime kabisa. Asante sana Engineer Vincent Maina na korolire kare kuboranga Brighton Sarah na Joshua echu yabo basi asante sana Cyprian Tundo nere kuro Makueni wote tuko pamoja. I think nilishabikirito nere kuro no nere kuro last week asante sana Cyprian Tundo kwani abantu ba Makueni gabu wote asante yobesho beshae
nere no alima ota following live as nyamsi di trigan kare kuboranga nonde imekora jinsi mcha Nakuru mbura ota bikona gotonya tonyambia mono sana Kirandi Dennis no ali nere kura Nakuru City tunashukuru sana Joseph Okongo watanga Mokogoti Joseph na Maria Mwana tuko ndani tuwali mambingi ya my brother and my sister bia mono sana Jaden Richard watabanga sorry for the late reply Sarah in Brighton much greetings from Afghanistan niko ndani ya Ndizi bia mono sana better late than never Waziri mkuu watabanga no wali mekurwa doa Qatar Makindu Kituma asante sana Chinsa Monechi ya Kisuma watavatu watetebu ya Jeffers Mogaka watabanga no wali kuru Nyamarambe wishing you a fantastic day Nyamarambe wakoroma swati kwa Divina Mora Mwama igasana Vansi Kerry na tuligireti live witera sensemo ya Facebook ndochenga anachi chodo chikona gutuma sikingia tutasoma sikingia tutazisoma biazana na Korunyango junction getting road and create receive more greeting from Dr. Joy lovely day ahead makurikana morning my team there emambia ngenya saa tuanjire to already to go lero indeed it's good to have few friends but the genuine ones Korunyango junction getting you road and clear agotan to Dr. Joy to kwanire and to tware ditko ligia mbuya gotwara abasani abake korende bare abengencho kubwa gotwara abasani abange bare abo kuri bigocha that's true toiro mutimoko bia mono sana mwanchu muligeria magayo gotebia yonsi pito gotebiria yebiro to goteba kama imekutanokia mahali rekebisha Toko teanga de tone da sense moende yo motimo kotokoira nan tonya kulile chujumbe cheno na chikuna gotonya alafu rende tokoira sa magazeti ili tukulia leo tukule Jumatatu kisha baadaye mugani ito kuikara se studio gato chukwanira mangerero to chukulige ligoro ye kanisa na siasa church and politics wano mwanchumulia ni sa discussion you don't want to miss wow Ashadunda. So this is the goodness with the church leaders. They are on time all the time. Biamono sana asogo ika a bishop karibu sana. We can say amone nusuiga on dot. Jina sukire nsemo. Yani ikifika na 29. Anyo chete mapema. Anyo chika na 29. Tuamwere livagali yae. Thank you so much. Goba no to baisa ko miss to mayanga libagali kanisa ndire lieli asa mangana asiasa. Iyo lazima tuavere to kuona Brighton ya machiri kanisa sana. Okotebanga no chanzo ya siasa mbaya ni kanisa. Tutajua hiyo. Sawa. Kasi kwako Jeff. All right. Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Oburimi n'obunda n'umuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero Imatwagendete kwibulia nga Chisaga nekemerio na rite kya butambe kurwa saba kuru baitu Chisaga na no maite ekeruta ite chitioke buya gose chance buya nigo cyari kuye kwa ninya ngeni elindi elikuwa manye go chiribuya tali chese kwizi to koyega twakaranga segasi ari Chisaga nigo cyaka yekirubaka ko igubwa nsukigima ne omwanchu muligeria ekero kuigwa nga chinyoni ao anane mono chimba chingeni chege sare chinchu chombe cha mabere aina ya matunda asimekire meyeli robalia Gusii imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi asama tukamange na berengo batebya nga oburimi n'obunda boigo oburimi nesiro asogokinia uchumi ya Kenya amonoro gongo rwa Gusii na berengo gotalia imeyeli robalia Gusii imeya Nakuru tabaka Nyalenda Gonga Nyangoso Embassy South Mogrango imeyekerwo bona nyogotete boigo chikuye Chisaga chibuigo na ndichiko cyogera bya nandoli bakoigo bwansuwe Chisaga mbwate imeyo morobolyo yoga oburimi n'obunda kire Jumatatu chinsa ibere chabutuko no moiroro ritukoria Jumanne
Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chincheno kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakase skuru yo omwano abegati yabali abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makori, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukuba kiresimi asinamba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso menta na bogo toikera asugutwa kiresimi asinamba enoti isano na ibere inyesato isano nemo ibere isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyogwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Gusii. The Ultimate Kids Carnival Week imerudi tena kwa kishindo zaidi katika hoteli ya Camel Park kuanzia tarehe 15 hadi 20 mwezi huu. Kutakuwa na face painting, zipline tour, car ride, tag of war, boat racing, goal target, kuogelea, modeling, sack racing na nyingine nyingi. Zawadi zitakuwa kemkem kama vile t-shirt, miavuli, water bottles, vinywaji na snacks, na washindi wawili watapata trip kwenda Masai Mara. Mzazi, mpe mtoto wako na nafasi hii. Piga simu kwa nambari 0714386594 ama 0714915354 kwa kujiandikisha. Kumbuka, michezo hii yote itakuwa live Ndizi TV kuanzia saa 5 hadi saa 10 jioni. Hafla hii ni kwa ushirikiano wa Camel Park Adventures, Ndizi TV, True Foods, Choco Primo, Zesta na KCB. Ndizi TV, Obwansu Gusii. Mbiamana mancho Mario Ndizi wakatore kurasa nseme yende studio Joshua kwa dobuna amanyede atotaibuno magani ito ikire bona mambi mapema sana bishobu Bishop tata mominjoli mikumbe tanga mosera ibu Bishop bono ikira tojukwana igoro yeri bagalie kanisa na siasa inki yako kadura jukwana yo ne natuharura bana siasa bagutumeke kanisa ogore campaign paramana nande pastor naba bishop acha kubateina bono iguana ere ngitoro kwana na kirende ngakibata kirikora kibata riko batebedi ali na yaya mangana mwa kwana matina kini ayuke koragense ya manenus atojukurieli asemambi ya boniga katokoba na Reverend Bishop Nemweli Momanyi. Iwana mangato jiko kwana ense ya monenus eyo enkima
ense ya monenus iko toja ka saa 1:30 lakini tuchikuira 1 hour and 30 minutes yemeza ense ya monenus iko ya ya tebra ndi chinsa bona ana yongwa ntora yo mona mangi ya manchu muri gato bese gusukana nyanga kikiagira bono morobero na liyo bwatete nsi tuguchyo kumanya yara sama gazeti akeigotu umauchi kwenyorere copy ya lakini ya manene nigoro ya ekanisa na siasa yense ya Kenya. Obana karibu sana somo lwa Ensakia. Tosera sama gazeti. Tuasera magazetini asimambi yaboni gacheshwa tuende asensema ya magazetini. Buna botambo mwanjubere ngo tware gazeti ya The Standard. Na inche ni ngo tware gazeti ya Daily Nation. Eturaje go chutia ikiagara na mangaroro lakini to ya chutia na ena dwaje ko nyore gazeti ya wesomere asobagale ikiagara mange na arari twa kwa na kisa twa gajagete na arari na ndara sensema wasiti. Kurende tiganda mnyoka gazeti ya The Standard entangani murigedevna US and in Ruto Raila talks. Yani ensi ya Amerika niko kora ya bekiro koboko asenkwana yumraibu ense Dr. William Ruto amo numraibu abo mabwasimi ulo moja wa ni Kenya. Aingia kugara gazeti ya The Standard ligete boigo ni elibuna amo Senator Chris Coons yuko ruwa sense ya Amerika korwa state ya Delaware niko ale sense ya Kenya ekerobono bombirane tenu mraibu mabwasimi ulo moja wa ni Kenya aburi tukurigoro. Ngote habari na bono nigo erigeretina ngakibago chukwana ekero chinkwana chigo chakali tukulia lero chiricho obo mabasi miolo moja na wani Kenya asensemo ya Nairobi asebecheye entangani nindo jebuna nigo emurekeire gose nigo chibija chorabu nomraibu ense nomraibu mabasi miolo moja na Chris Kun na bachorirabu asebechi entangani ekero tuskabosyo nigo ndo jebuna aba Kenya nigo bale stranded asensemo in Mandera bale stranded ya sogo turavere usukuru asensemo ujasinde kubathikana nogo kina kweburengo byobogima obogima mbako ngate sana ense ya Kenya nindo jega igabo igega city ene mrekeretena ngakibado aborokiwa 40 students get Finland visa asensemo education funds scandal ranges konen aborokiwa 40 nigo banyorire kifisa choko enda sense ya Finland no nyeke robo kong ubwe scandal elibwazense ya ensemo ya wasinigishu egendete kubwata inse karondo jega doctors nigo bono bakale doctors livix months and cut in domestic law nino jega na a team of doctors korwa sense Maria Moi teaching and referral hospital as a county yo asinigishu nigo bono banyari deba kuira ni okoboko okukwanyaride kogo nachwa kero abantu bali korwa gosekere familia ya bwatelangos operation yairete 11 hours yairete 11 hours igora kinende go batemire sana bakorire ayale amanene asinyagitari iyo boigo nindo jamangana devotion conference niyo ya chakira county ya washinishu yikurigire na ki bawo chikobeke mirobelio ya gosenga county nyarchi okora bali githina 10 year wait to hit revenue target yani county njira igerana buya aina rondo jamurekire iga sega seti ya The Standard na mangale control of budget na roso roboti ngaki county tumega chibestiabo na ki amangana mangala chukwanwa as conference ye kare as county ya Sunigishu iyo conference ya counties kudirio bokoreri bwaba inaro airo bordasi gaseti ntangani gaseti ya The Standard pia mono sano yo minto asogo tumanyalia raso bulito as gazeti ya The Standard na inchengo chokwana makesane gazeti ya Daily Nation ndo changane mwamo nelirigoro nga a business of war yani biashara biesegi ekarondo chebicha yo mwanajeshi ubulete bunduki kabisa ubulete bag yayo isogete ni mirima gucha kolengane muri kibe gazeti agotabanga almost after more than a decade korwa serikali ense ya Kenya wetrike bega KDF kutomocha sense ya Somalia ocha korwane segioro na koleto morembe ense ya Kenya yatumekire 52 billion Kenyan shillings asogo purchase kugura chibunduki kugura mangana aliaga kugura bintu biribiga neire birwaniro biesegi ebibiko enable our KDF soldiers kogendra nesegi ndikibe gazeti na ererete asobwagare kabisa na kichibase chochi tumegete gocha 52 billion yama komeki headline a business of war
igo ni chibesa chuka gutigana nayo mwanchu murigeria na irobori tose page ya kabere ya gatatu ya kane na gatano ege ine ngani bwato buri tobonene ase page ntangani ya kabere ya gatatu ya kane na gatano na irobori tegoro ya business of war utigana nayo mwanchu murigeria NSSF Act wana ni gokoranga new law unlocks 48 billion for fund and ichikoli yokora ligulire bisubishinenge chi billion 48 gocha sekombeke kya NSSF yona bogwasomera sepeji ya gatano na kabiri waigo asepeji ya karengeye peji ya gatano na limo ndoroche na kyomo waziri bobolendi bwaime Professor Kithure Kindiki ona arule ogokurero gotindi ocha sumura weki amakia UDM Raila Odinga amone brigade ya engima inga they better accept the outcome yechinkwana chichigo swali tukulia kaberero nyoramba umirana tali tukulia Jumatatu wiki ya eta ekero musingi use foundation yaro lekanete ko bengi yakegima kule for the first time bakaigwana nanga na kibao chokora chinkwane chinaende twarorire bago twaro musimamo motindi ngamangana handshake tayo waro chumana mokonyo maraibwense igorate betenga yeye ni watchman wa state house agona nu akatanga wakijaribu kuingia hapa mimi nitawapiga rungu na kuambia rudi igamangana power sharing is being ruled out akorwa sichinkwane echo igobona tiga to bae chinga kirero ngumana na bari mtu ate baika goteba buri tangani ase litukolia kaberekero muntu na what demands chair ase table atorenga na kibinte ibyonsi bigoikirana kurende Kithure otabirenga chingwane china baigwana na bataiwana na ntobe se koirani wa back to the streets sekiagera bono mo okanire kabisa nganto gwanche ni baya bakenya na ende chago saliwa magima ya bakenya gusira nebinto binde binge ayo kagendere to mwanchwa umurigire ndochenga narayo irobolito asipeji ntangani tayari mange narayo litkolia lero ya Jumatatu asenjera yobwengi gobono nabo kwenyorera bwesomera senjera ubikira nkolende kimuratu anjere nebiro byanche nto igole imetororenga nara lya yale kulenda yo nara marito asipeji entangani biyazana omwanju mureti angwira ni asiga seti ya the standard ndenda gataina bira tatarororo asipeji atatonere margetena ngaki amangana restaurant gose roko spatarunya ro travel cross nsemo ya mandera go jinse mojinde yirana nsemo ya mandera ne yakiro mojando bwa bosagan anekra abantu barutumeka chibara ebi bruce bya ka trichigali bya itabantu kunda bagatema na bona batumeke chindege cross nsemo go jasinde konya nigo bagutumeka